أعزائي المتتبعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. إذا نبدو دائما مع مراجعة الصرف، يعني لا ريفيزيون دو لا كونجوغيزون. رايحين نحلو لي دو زيكزيرسيس ومن بعد نشوفوا دو طون بإذن الله. دونك بور لا كوريكسيون، كونسيرنون لا كوريكسيون طلبت يعني التمرين الأول قال لكم remettez les verbes à l'imparfait. Donc les enfants jouer هو le verbe. انا كنت عطيتها لكم في البريزون جو، رديناه jouer تقلع، تخدم غير بالراديكال وتزيد ا اي او ان تي. ensemble dans la cour c'est un verbe du premier groupe. شوفوا لا درتوه نيشان ان شاء الله تكونوا موفقين. l'ouvrier finissait c'est un verbe du deuxième groupe. نخدم فين ونزيد اي دوز اس اي تي. كان في البريزون فيني اي تي تقلع اي تي ودير اي دوز اس اي تي son travail. Le chien mordait. Mordre, c'est un verbe du troisième groupe. Donc, mord, c'est le radical. Vous dites A-I-T. Mordait la fillette. نكملوا بالنسبة للجزء الثاني من التمرين. هنا c'est l'inverse. عطيتكم l'imparfait وقلت لكم ردوا لي في البريزون de l'indicatif. Ma grand-mère nous raconte. Raconter, A-I-T تقلعها ودير E. C'est un verbe du premier groupe. De jolies histoires. Les policiers avertissent les automobilistes. Avertissent, كنت عطيتكم avertissez A-U-N-T تقلع ديك A-U-N-T ودير فيها E-N-T. C'est un verbe du deuxième groupe. Vous vendez. Vendez c'est un verbe du troisième groupe. Donc بكل بساطة تقلع vous vendiez I هذاك الإي تقلعه وتخلي E-Z. donc هذا بالنسبة للتمارينات. اليوم رايحين مع بعض إن شاء الله بإذن الله. رايحين نشوفوا deux autres temps. غادي نبدو بالسامبل، يعني الازمنه البسيطه. كي نكملوا الازمنه البسيطه نبقى نخدم الازمنه المركبه، يعني لي طون كومبوزي. شكون هما لي طون كومبوزي باذن الله؟ عندنا لو بلوس كو بارفي، عندنا لو باسي كومبوزي، وعندنا لو فيتور انتيريور. هادو هما لي فيرب كومبوزي. غادي رايحه نخدم اون باراليل ان طون سامبل مع ان طون كومبوزي اللي يشبه له، يعني في لو ميم في نفس الفتره، يعني يا اما لو باسي ولا لو فيتور باذن الله. دونك اليوم راح نشوفوا لو فيتور سامبل. سامبل كوم سون نون لانديك، يعني سهل ماهوش هو بسيط. الوغ بور لي فيرب دو بروميير جروب نستعملوا ا اي ا اس ا او ان اس او زد او ان تي. ولكن شنديروا كي نردو اون ريمي لو فيرب à l'infinitif. نعاودو نردوه في الانفينيتيف تاعه. هنا ريفيزي، راكم تشوفوا هنا ريفيزي. دونك ريفيزي ندير الانفينيتيف ونزيد لي تيرمينيزون اللي راني هنا جو لي انديكي. دونك جو ريفيزوغي، tu réviseras AS, il ou elle révisera, nous réviserons, vous réviserez, il ou elle réviseront. هذا مكان سي بون. دونك الانفينيتيف وتزيدوا له هاد لي طون. رايح اخلي لكم الرابط نتاع هذاك بالك تستحقوا باش تراجعوا. دوزيام جروب توجور نفس لي ميم تيرمينيزون، ولكن عندك غراندير. غراندير يكمل باي ار، هنا او ار وهنا اي ار. دونك غرانديري، جو غرانديري، تو غرانديرا. لي ميم تيرمينيزون. على بالكم بالفيوتور سامبل كاع نفس لي تيرمينيزون، غير شهوا لي زانفينيتيف يتبدلوا من ان طون لان اوتر طون. كاين حاجه اخرى pour les verbes du troisième groupe. راني عطيتكم غير les verbes réguliers. les verbes irréguliers إلا بغيتو ندير لكم كاع يعني ليست فيها les verbes من البريزون l'imparfait هذاك يعني تيليشارجوها ولا تامبريموها وتخرجوها، ولازم تحفظوهم. donc je rendrai à. هنا pour le verbe les verbes du troisième groupe ال e يروح. علاش؟ je peux pas lire، ما نقدرش نقول je rendrai. donc ال e نتاع rendre نتاع l'infinitif يروح، on le supprime نخلو غير r. donc je rendrai، tu rendras، il ou elle rendra، nous rendrons، vous rendrez، il ou elle rendront. هذا هو le futur simple. c'est très simple le futur simple، سهل أسهل ما يكون. نروحو دوك le passé simple. le passé c'est un temps du passé من الماضي. ثاني il est simple. شو شويه هو أصعب من الفيتور سامبل. علاش؟ خاصة pour les verbes du troisième groupe. les verbes du premier groupe سهل، deuxième groupe سهلين، بصح les verbes du troisième groupe réguliers سهلين.
بصح irrégulier لازم تاني تحفظوهم. alors je révisais هنا ai as a am avec accent, at avec accent, r avec هنايا accent bien sûr grave. je révisais, tu révisas, il ou elle révisa. Donc نستعملوا le radical. À part, vous allez ajouter au radical ces terminaisons là. Donc je révisais, tu révisas, il ou elle révisa, nous révisâmes avec l'accent circonflexe, mettez souche le chapeau, vous révisâtes avec le chapeau bien sûr, ou là l'accent circonflexe, il ou elle révisèrent bien sûr, et l'accent grave. Donc hada pour les verbes du premier groupe. Concernant les verbes du deuxième groupe, is, it, im avec accent circonflexe, it avec accent circonflexe, ir avec accent circonflexe. هادو ما ديروش عليهم باسكو دائما قاعد نديرو ignorer عاود تولي ماشي مشكل. Donc je grandis, is تخدم بالراديكال ودير اس. سي بون. لازم تعرفوا تلعبوا بلي طون، يعني من ترد من البريزون l'imparfait, من l'imparfait للفيتور سامبل، من الفيتور سامبل passé simple، لازم vous devez savoir jouer avec les temps. Donc je grandis, is, tu grandis, is, il ou elle grandit, it, nous grandîmes, vous grandissez, il ou elle grandir. C'est bon? Alors donc les verbes du troisième groupe réguliers. Attention ici, c'est pas les verbes irréguliers. Irréguliers غادي نخلوهم وحدهم. Alors, on a is toujours, is, it, im, it, ir. Je rendis, donc le radical, on dit là is. Tu rendis, il ou elle rendit. Nous rendîmes, vous rendites, il ou elle rendirent. C'est bon? غادي نعطيكم toujours deux exercices. Alors, vous allez remettre, mais cette fois-ci, هاد المرة غادي نخلط le présent مع l'imparfait ou le passé simple ou le futur simple. Alors, les élèves révisent leur leçon. Vous allez remettre les verbes au futur simple. C'est bon? Zewja, nous finissions nos travaux. Remettez le verbe au futur simple. Ou la troisième phrase, tu résous le problème. Tu remets ou vous remettez le verbe au futur simple. بالنسبة للجزء الثاني من l'exercice, remets au passé simple. Les fillettes joueront à la marelle. Cherchez le verbe et remettez-le le passé simple. Le peintre blanchissait les pièces. Voilà le verbe le passé simple. Ou telia, je tends ma main. Voilà le verbe et vous le remettrez au passé simple. Donc هذا هو بالنسبة لهادو لي طون شفنا اليوم. شفنا le futur simple ou le passé simple. المرة الجاية إن شاء الله. Alors, شي بقى لنا قلنا شفنا le présent, l'imparfait, le futur simple, le passé simple. شي بقى لنا le passé composé، بقى لنا le plus que غادي ندير لكم le plus que parfait مع l'imparfait، والfutur antérieur مع le futur simple، ويبقى لنا le passé composé. راني دايره واحد الفيديوهات زوج على الباسي كومبوزي، يعني اسهل ما يكون رايحين تولوا تطيروا فيه باذن الله، باسكو تحتاجوه السنه والعام الجاي حتى في الجامعه باذن الله. انا نحاول ندير لكم غير حوصله هكا دي زيكزارسيس ونخلي لكم الروابط نتاع لو باسي كومبوزي، ويبقى لنا لو كونديسيونيل بريزون باذن الله ولو سوبجونكتيف بريزون. ندير لكم كاع ان شاء الله مراجعه، وبالتوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.